see pidulik osa on päris võimas nii-öelda, et otsustasite suure pauguga siis esitleda mida? Esitleda meie uut Rolling Unit Haagist, mis on siis selle aasta mudel, kuhu oleme 2 aastat vaeva investeerinud, et teha talle ka siuke atraktiivne ja ilus välimus ja siis mõtlesime, et see avapauk peaks vastav olema selle vaevale, mis on nähtud. Nüüd me oleme siin nii-öelda köögi poolel, kus need iludused valmivad. Ole hea, palun räägi natukene taustast ka, mis asjad need üldse on ja kui palju neid tehakse, kuhu, kellele, mis asi see üldse on? Et see Rolling Unit on selline tegelikult maailmas ainulaadne toode, et väga tuntud on sellised slide-out süsteemid inglise keeles, eesti keeles oleks välja libisev, aga meie teeme ainulaadselt, me teeme lahti volditavat ja teeme seda lahti volditavat just kergel baasil ehk 3,5 tonnise haagise peal või siis väike veoki peal. Sellega saavutame ainulaadse kombinatsiooni nii-öelda hinnast ja ruutmeetritest kasulikest, mida klient saab teha. Ja kõige suurem eripära selle juures on, et siseruum transpordi ajal on saab kasutada, samas kui slide-outide puhul see kaob ära. Mis nendega tehakse? Näiteks meie kliendid on filmitööstuses, kasutavad lokatsioonidel, meditsiin, võib-olla vaatajad on käinud sünn läbi mobiilses testimispunktis, samamoodi on katastroofide korral, võivad olla nad kiired, püstipantavad varjualused, mobiilne suurköök, ja viimane projekt, nagu me siin teeme, on näiteks 3D skaneerimine Inglismaale. Inglismaa Pinewoodi suurema stuudio juurde läheb see. Ühe sellise väliköögi üleandmise juures olime ka ise, selleks Päästeliidul vist me tegime sealt suppi. Täpselt nii oli, borsisuppi tegime ja selleks tänu Päästeliidule antis Ukraina päästeteenistusele üle ja see on juba varsti 6 aega seal toimetab. Kui täna selline ostusoov tekib või soov soetada endale sellist asja, ma täna vaatan, siin mehed teevad päris nii-öelda ikkagi nullist kuni valmis asjani sisuliselt käsitööna, et see võtab aega. See võtab aega, et meil tavaline tootmistsükkel sellise jaoks on 6 kuud, aga tulles vastu turunõudlusele, vajadus tekib klientil millegi pärast alati ootamatult. Me toodame alati lattu ja vastavalt laost müüme siis otse klientidele, et sellega lühendame tarneaega, et kui õigel hetkel tuled, võib ka saada 6 ajaga. See ei ole siis päris nii, et väga spetsiifiliselt on vaja neid treilerit toota? Me toodamegi sellised toorikud ja siis tavaliselt klient tuleb enda sooviga ja siis me ehitame nad lõpuni välja. Et see on tagant sellise kiire paindlikkuse. See 6 kuud ja see kogus, siin küll näha neid 3 tükki, see tegelikult see tootmismaht ja see töömaht on päris suur. Ja see töömaht on päris suur. Praegu me toodame neid aastas kuskil 15 tükki, aga plaan on see ikkagi mõne aastaga viia seal 30-40 piirini. Kas te olete väike tegija? Me oleme selles mõttes tõesti väike tegija, et kui rääkida ikkagi, et 15 ühikut aastas, see on pigem ikka väike sari. Me räägime siin küll Eesti televaatajale täna, aga Eesti turgudel praktiliselt ei ole, kõik läheb välja. Kõik ei lähe välja, aga enamus läheb küll välja, et meie turgudeks on Saksamaa, Inglismaa, Belgia, Prantsusmaa ja valdkonnad, kuhu nad lähevad, on väga erinevad. Iirimaal näiteks on selline kasutusel mobiilse koolitusruumina. Eestis näiteks on väga edukas tõesti on filmilokatsioonid, kus on tõesti 3 sellist haagist näiteks kasutuses täna. No ma pean teleinimesena rumala küsimuse küsima, et mille jaoks telel neid asju vaja võib minna? Telel näiteks, kusjuures me oleme siin läbirääkimistel nii Prantsuse suure telejaama kui ülekande asutusega, et see võib ka täiesti vabalt olla ülekandebussi, et kus nüüd ülekandebussid tavaliselt on Mercedes Sprinteri peal või on olnud suured ülekanderekkad, siis see on täpselt siuke vahepealne, mis annab sellise mõnusa ruumi töötamiseks, aga ei ole liiga suur, ei ole ka liiga kallis. Ja samamoodi on ka filmitööstuses on krimmi tegemiseks, garderoobi jaoks või ka lihtsalt olmeruum, kus saavad inimesed puhata, süüa soojas, eriti kui on talvel külmaga võtted. Ja see, et ta lahti käib, see annab lihtsalt selle võimalusi, et sul on teistsugune paindlik ruumi ulatus, ruumi suurus, et sa saad seal hoopis teistmoodi olla kui mitte lahti käivas lahenduses. Selle kohta võib nii pool huumoriga öelda, et maakera sees on veel teine maakera, mis on märksa suurem kui see välimine. Nii võib öelda küll, et see 10 ruutmeetri pealt läheb sisuliselt 30 ruutmeetri peale. Aga edu teile ja oli kena meelde ja üritus ja loodan, et teil läheb hästi. Kui saladusele, kuhu järgmine treiler läheb? Et see lähebki Inglismaale nüüd jah. Peale Brexitit muidugi natukene tolli formaalsustega on huvitav, aga saame hakkama.